Hey, Hey, apa kabar? Baik. Baik ya? Iya. kalau penyanyi dangdut nanya Iya. aja harus gitu ya? Oh iya. Gak biasa. Oh. Kalau mau, hey apa kabar? Gak enak. Itu bisa. Itu biasa. Oh. Hey, Wah. apa kabar? Kan Neneng pengen jadi artis. Pengen jadi apa? Artis. Oh, pengen jadi artis. Iya. Jadi artis. Iya. Penyanyi dangdut tuh ya, Iya. kalau sakit ngomongnya tuh aduh, nggak gitu. Gimana? Aduh. Oh. Tiba-tiba kepengen batuk, batuknya beda ya? Dia pakai cengkok. Iya. Nah.